Marie Stuart, à Saint-Germain, devant le fier château. Marie Stuart, le front orné de perles et d'or fin, arrive de la chasse avec le roi dauphin, car elle aima toujours la noble vénerie. Toute la cour l'entoure avec idolâtrie, oubliant pour ses yeux la fatigue et la faim, et François pâlissant, dans un songe sans fin, admire sa blancheur et sa bouche fleurie. Ronsard dit, c'est le lys divin que nul affront ne peut ternir. Le roi Henri la baise au front. Cependant, elle aurait tout pas avec madame de Valentinois, blonde aux cheveux ruisselants, et ses folles beautés que le carnage affame. Regarde au chenil rentrer les chiens sanglants.